zanimljiva. Na Cresu. Tam je gore, a? Da, i duže vrijeme. Na rub, pa jesi ono, ima se sreće. Ima sam muda, kohonis. Ah, sad. Samo kohonis. Kad je cilje čeka. A ja putem posio. Peruka. Evo, bocun. Bocun. Ovo je brutala, sam takva je. Bura, bura, brale. Četvorka ili? Naručio sam s njihove stranice baš preko neta ovo. Europske one. A jebi ga, negdje se zove, ne? Floating hand, kao plutajuća ruka. Koliko? Ovo se ne izvlači, ali imam i onaj trostruki kao šta bude i stativ i to, ne? Ali ovo je baš samo da može plutati u vodi to. I zadržati ovako.